Bakufona kum kaloku mna go with the planning. Should I deviate from my planning and something goes wrong, I'm lying. So I can't. Cela ni-understand. Qhubekeni le. Sicela umbani wethu ubheke. Umbani wethu siyawucela bheke. Iintanga zawo bayazoyika. Abantwana bayadutyulwa. Bayareyitwa, bayareyitwa. Kodwa amaphoyisa awaveli. Ucela ubheke Suppose khona itraffic evale phaa ngabona kwamoto eza kweli cala. Uyababona. Go, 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 go. Vulani amagate boJohn. Vulani amagate boJohn, nasi isitoko. Vulani amagate boJohn. Hey, vulani amagate boJohn, nasi isitoko. Kuni nina? Kuni nina niyaphi? Amandla! Amandla! Ayesaba amakhwala. Aphethe isigaba esikhulu. Asibala. Siyalawuleka singazibukisi ngapha abathumele umntana bayokhupha isibhamu. Aba badli 1 million singazibalisi nabo. Aba badli 1 million bahlale emahhotele badle utshwala. Bathi into abazi ukusela utshwala qha ayikho into abadeliver services, so masingazifanisi nabo. Abacela mabeza abadlile 1 million ndifuna nibabone. Aye oral, aye oral, aye discipline, aye discipline, aye moral, aye discipline. Comrade, to remain disciplined, ne? Yes. Okwethu namhlanje is very simple. Siyambona naku MM ukhona apha phakathi kwe-leadership, accounting officer. Kwiveki ephelile-ke lo masipala kungena MM. U-MM ebeyephi? Ebeye kwi-study leave. So i-office yakwa-MM ebevaliwe. Sisezayibuza-ke leyo. Bazazi-introduce-a bahamba noZamandla Nyembezi. uZamandla Nyembezi, useless chairperson. Andikaze ndawubona umuntu o-useless njengalowo. Ibe ngu-fighter Sturman. Nanku naye. Phaka budget le mali edliwe ikhutshwe nguye. Nanku umnikazi wale mali le ibidliwa pha. Kube khona ukhansela wase-ward 19 nawo shem bantu. Hayi mandinikezele kuni ke nasi si-leadership yethu. Ye madoda, asiqhelanga ke nokuthetha kwimiboko ifana nale. Sizawucela leadership apha sesikhokelo sikamasipala. We have got municipal manager Mr. Matiwana with us, Mr. Lizo Matiwana nanko ephakamisa isandla. Sino Sharon Board ophethe community services kulapha kulo masipala waseMatatiele. Sibe no councillor Kyanki ophethe ezi zokwakhiwa kwezindlu apha kulo masipala waseMatatiele. Sibe no councillor Nyembezi ophethe u-special programs unit ezolutsha abantwana abantu abadisabled, abantu abadala njalo njalo. Bayithola kanjani phela? Asinahamba sodwa ke. Kunokhansela Sikhafungana naye onikhokhele namhlanje sibe naye phaa ku-strat sikamasipala. Ukhansela Tshepiso ukhona ukwakule delegation and ke nabantu ababalulekile ke. Bakhona ngaphambi kwethu, but nonetheless i-delegation kamasipala nansi ekhona phakathi kwenu will give i-leadership yaka-EFF ukuthi itablishe i-petition. If there's a petition, then we accept i-petition. So sizawunikeza elo thuba. Mna ndingukhansela Stilman ke, uPatrick ukhokhele budget and treasury kulo masipala. Ndicele kusodolophu ukuthi masamkele le petition on behalf of the municipality. So sizawunikeza ke kuwe, Comrade Kafungana, unisifundele i-memorandum if ikhona, then si-accept as umasipala. But nonetheless, freedom fighters, nikulo mbhiyozo nikuwo or nikule matshi nikuyo or nilapha apho nikhona namhlanje, sifane siniphulaphule, siyamkele le nto enisizele nayo, then sibone na sihandlisha njani. Kona kuthi siphathisane, funeka loo nto. Bahlekazi, siyabulela. Asibonge nyhani, ngakazi kwenza nto. So into eyenzekayo, comrades, okwethu kulula nje, we are clear. Sizise imessage esinithuma yona phaa kulaa tata wenu ongakwazi ukusinika umbane, kulaa tata wenu ofihla imali phantsi komatrasi angazideclarishi, kulaa tata wenu osebenzisa amapolisa ethu ukulwa iimpi zakhe ze-corruption. Sizise nje imessage eclear. So fighters, into ezawukwenzeka, omnye nomnye iphepha akaliphethe makalithatha elinikwe municipal manager. Nantso ipetition yethu. Order, order, order. No, not accept. Bazofunda kwe-counseling. Bazofunda counseling. Uzawufuna ukamnenenje. Hayi. Yona petition. Uthi hayi. Anendawo yokuzilahla le petition. Sifuna ngoku nizosiqoqela. Niyasinceda niyasinceda. Mdala nje. Hey comrades, these are our demands. Asithembe ukuthi umasipala uzawudeliver kwezi demands esibanikeze zona namhlanje. Sizawuzilandelela ke, sibanika usuku 24 hours baresponde kwezi demands. UCyril Ramaphosa must resign namhlanje. Sinithuma lo message. If uCyril Ramaphosa akaresign within 24 hours, sizawuphinde sibuye sizapha kwamasipala futhi sidemand i-resignation kaCyril Ramaphosa. Asibonge. Masibulele kone nkokheli zaka-EFF, sibulele kakhulu nakumasipala ngokuthumela le delegation ukuthi ize apha izowamkela i-delegation. But nonetheless also sibulele kakhulu for amapolisa akuthi, safety and security sakuthi, to protect imarch lena up until izofika apha nokuphathisana nathi. Sibulela kakhulu. IMatatiele ke yaziwa ngocwangco nokuphathisana. Noma kungaba njani imeko ngoluphi uhlobo, siyasiloko siphathisene. So sifuna ukuthi siyayamkela ke le petition engolu hlobo. It's a first petition on its own engolu hlobo, but ke nonetheless sizawuyamkela ngolu hlobo ingalo, and ke sasiloko siphathisene nani. So i-leaders zenu ke zawumane zinixelela impendulo, ngoba ezinye izinto eziphakamiswa apha zi-beyond i-control or i-responsibility kamasipala, kodwa siyawuphathisana nani ukuzigqithisela kumnyango efanele lokho. So siyabulela kakhulu kwi-leadership ye-EFF, siyabulela kakhulu. Amandla, amandla, awethu, awethu. Comrades, singabakhulula, singayikhulula i-delegation kamasipala iphinde bayofunda i-petition yethu, then sizofumana umkhombandlela after le i-delegation kamasipala seyihambile. Amelanga bazi basithini ngabo. Asinothetha nge-apile, i-apile ikhona. Sike sabizwa nge-apile ngomnye ulungu apha, lo wakwa-Modern Butchery. But ke zikhona indlela esawudila ngayo naye ukuthi asibize nge-apile, uzazibona i-apile uba zi-capable of doing what. Comrades, Sizawusuka ke ngoku, into ezawukwenzeka sizokwazisa isikhokhelo se-EFF apha ephondweni, kwirijini namakhansila wenu. Sawuqala nje sazise amakhansela. Sinofighter Nkululeko Mpokolo oyi-PR apha, okuthiwa angangeni namhlanje ngoba unxiba iskipa se-EFF. Nanja! Nanja! Sino PR councillor uTukuluwo Rakgaribe oyikhansela apha eMatatiele. Emsebenzini day after tomorrow siyojonga le petition. Amandla Fighters, asibasabi. Apha phakathi kwethu kube khona ufighter Fezeka Sigxashi ongu-PR councillor apha eMatatiele, naye kuthiwa engangeni ngoba unxiba iskipa se-EFF. Sacela amanzi, sacela amanzi. Lo ngasiphosela ngapha ngaphela. Sibe nofighter efundiswa Nyamakazi ongu-PR councillor apha kule Matatiele. Amandla! Niyabesaba na? Bathumela umntana makasikhombe ngesibhamu apha. Mandla, Mandla, apha phakathi kwethu sinesikhokhelo seregion, sinofighter ufighter Makhalima. Amandla! Amandla! Kuye kwenzekani? Besimatsha, sinikwe uleft kwilane yethu uba masimatshe khona. Xa sipha nga-City Press Garage, umrhanso uyawashaya i-U-turn emotweni yakhe in front of abantu bomthetho, wazongena kule lane yethu esihamba kuyo official. Sithe ke xa simnqanda makangangeni, uyasitshayisa, ebedrayiva esitshayisa straight engene phakathi kwethu. Sathi xa simnqanda sithi makayeke ukuba ahambe apha kule lane yethu le, uzasitshayisa. Uye wangena ngenkani, wakhupha isibhamu, wandikhuphela isibhamu efuna ukundidubula. Besingabantu abebephambili because futshane naye efestileni yemoto yakhe, because besisoloko simatsha sihamba kakuhle. Umkhuphele isibhamu ke, namapolisa ebenqanda, namajoni ebenqanda uba makayiyeke le nto yenzayo. Baye bamthatha ke amajoni namapolisa, bayombeka ecaleni lendlela. Basixelele into yoba ke bamtshajile ke, bamthathile nompu lowo wakhe, bawuthathile ne-driver's license ne-ID. Sezawuvula ityala ke ngoku official. Kwanamhlanje xa sisuka apha ndiyovula ityala epolice station. Kwenzekani, nenza ntoni? Ndiva ndithethana ngokukhonjwa ngezibhamu, nqiniseka apha injongo zenu kuyo yonke le nto kwenzekeni? Masibulele msasazi, sibulise nakubabukeli. Masibulele msasazi, sibulise nakubabukeli emakhaya. Msasazi, njengoba ububonile wonke umuntu ebesazi ukuthi namhlanje lusuku apho EFF yathi yayibiza ngokuthi shutdown, apho sesamenyelela ukuthi apho umuntu ehleli khona odinwe i-corruption kaCyril Ramaphosa, odinwe into ye-load shedding, masingene ezitratweni siyotyhupha ezitrato ubonisa i-anger yethu. So ke nathi besisenza loo nto leyo, sizobona sisiza apha kwamasipala sizobonakalisa i-anger yethu kule nto ye-load shedding. Yenzeke le nto becinga uba izawukwenzeka uba sizawuba violent. Sisebenze kakuhle ke, sihamba namapolisa ngendlela erayithi. Sithe xa silapha apha ngasePick n Pay, kufika lo mntana ke, andimazi ke mna ke, ndibona nje ndiyabe bayambiza. Khona lo mntana oqhuba imoto emhlophe, andazi kuthiwa ngowakwaseYasini. Kuthiwa ke unamathenda apha kwamasipala. Andazi bathi sisikhokhele nakwinto ye-youth league. Lo mntana ke uyafika ugqitha, uyabona njengoba kukhona i-blue lights, abethi convoy azongena apha phakathi kwee-fighters njengoba zimatsha. Kukhona imoto phambi kwethu, kukhona imoto emva kwethu, ungena phakathi kwee-fighters. Ii-fighters zicaphuke zimkhuze kuba ngoku udelele umthetho. And ke thina singabantu esidila naye umntu odelela umthetho, kuba owodelela amapolisa wayongena phakathi kweconvoy wagqitha kwala mapolisa, afike wafuna ukutshayisa ii-fighters. So zithe ii-fighters ke xa ziresponda uba zimkhuze uba yeyi wena wenzani, wakhupha isibhamu. Wakhomba umama uFundiswa Nyamakazi ngesibhamu phambi kwamapolisa. Ubone uba indlela aba-arrogant ngayo abantwana be-ANC. Into ibacaphukisa, njengoba wayetshilo umongameli wathi we must be aware of i-agent provocateurs, ngomnye wazo i-agent provocateurs, because ebezosiqala apha, ezosi-intimidate so that sikwazi ukuthi xa siresponda kuthiwe imatshe i-EFF iyaba-violent. Xa sisuka apha ke ngoku siye police station, amthathile ngamapolisa, akasithatha nesibhamu uphaa i-police station. Ngoku siyopress i-charges, siyovula ikheyisi, siyoyirejista okusemthethweni. Amagama akho? Igama lam nguSiseko Sikafungana, unobhala we-EFF apha kwiregion yaseAlfred. Qale ngo-12 ebusuku, kwenzeke ntoni kwizinto beniziplanile? Nikwazile uqhuba ngohlobo beniplane ngalo? Ngiyabonga msasazi. Sifikile ngo-12 ebusuku, sihamba namanye ama-fighters, asikwazanga ukuqhuba inhlelo ebesigqibe ngayo ukuthi sizosebenza ngayo. Sahlukumezwa ngamapolisa esimisa, ethi bafuna ukusesha imoto zethu, esehla fumana kukhona itayari, afika athatha noma matayari. Ndabuza ukuthi nakanti amapolisa ayethatha izixhobo na xa ingaba kunento e-wrong? Bathi hayi, bathatha loo matayari. Bona basihlukumeze nyani amapolisa asebusuku, akwazi ukusebenza nathi amapolisa abangoku ekuseni. Niye nawazi lawa asebusuku? Sinazo iividiyo zabo, sikhona bhuti, le ra pitoraisa gona bolokisiwe ga ntse ba re abuse. Niyaphi xa nisuka? Xa sisuka apha siya e-police station, siyovula ityala lomfana we-ANC lo ebefuna ukutshayisa, ebefuna ukudubula umama uNyamakazi. Siphinde sitsho msasaze ukuthi urhulumente wabo nguye obangela ukuthi abantu bagcine sebezindlobongela, ngoba make wayibona ukuthi le nto ngobana ayisho ukuthi iphelela apha, asithi ukuthi iphelela, asathi sizawuphelela. But yena wambona ukuthi wayefuna i-civil war and uzayifumana, noba bangaze bathini, bathi bazama ukuthi mhlawumbi bamoshe into ezinguMalema. Fanele ukuthi bamazi uMalema uyiphethe apha, akho nto izawufana noMalema apha eAfrika. Xa uthetha nge-civil war, uthetha ngomlo phakathi kwabantu bebodwa okanye kwemibutho? Sawuthi ngoba imibutho, ngoba abantu abasebenziswa apha ngabantu bakaRamaphosa namapolisa la akhululwe nguye ukuthi makeze apha azojonga yonke into, ukuthi bamoshe yonke into ingenzeki, ngoba siqala nokuwabona thina ukuthi namapolisa amaninzi kangaka kwiSouth Africa, namajoni amaninzi kangaka, siwabona ngoku makuthiwa yile nto, yile protest. Khona into ofuna uyithetha? They are the ones who are affected direct by this poverty. EnguCyril Ramaphosa nabangani bakhe, oBhulu bakhe babelungu. Phansi ngoCyril Ramaphosa, phansi! Phansi ngoCyril Ramaphosa, phansi! Awumbuso wamasela uwe! Awumbuso wamasela uwe! Phansi! Tata, Kunjani? Siphilile, njani baba? Uyenza ntoni namhlanje? Andiboni into exoxa. Mama, sikubona phuma e-police station, kwenzeke ntoni? E-police station bendizovula ikheyisi, kuvela ukuthole mfana, ndivule ngobana iye wayefaka isibhamu, atshayisa imoto. I-fighter esemva kwakho okanye engaphambi kwakho sivela isibhamu eze kuwe okanye kwenzeke ntoni awusibalisele. Ebehleli emotweni yakhe eyidrayiva imoto yesivinini esiphezulu ezikuthi ngomva emva kwethu. Ndithe xa ndijika ndijonga ndabona ngasemtheni phantsi anditshayisa. Ndabe sendibuza uba kutheni ehamba apha kule lane yethu nje eza kusitshayisa, uphantsi enditshayisa. Wakhupha isibhamu apha kuye, caba ebehleli ready ke nesibhamu. Lamnqanda ke ipolisa. Sabe sesiyibetha ngezandla emotweni ngoba le moto mayijike ingangeni apha. Wabe ujikiswe ngabantu bomthetho ngoba benza phambi komthetho. Xa ezithathalela uthi bekwenza into. Akakhange athethe, akakazi ukuthi. Usuku lwanamhlanje umbutho we-EFF eMatatiele ubuvukele apha kwangentsasa ngentsimbi ye-12 kusasa. Amalungu e-EFF athi aye aphatheka kakubi ngamapolisa bebesebenza nabo, kodwa besithi abo bebesebenza nabo emini basebenze ngendlela embi. Apha ecaleni kwam kukho ilungu lephondo elizathi sichazele okokuba live ntoni, libone ntoni, nanjengoko sekuvulwe netyala nalapho kuye kwafumaniseka uba omnye wabahlali baseMatatiele ubeqhuba imoto ngesantya esiphezulu ebenomgqomo nathe wakhupha umpu wakhomba elinye ilungu, nalapho kuye kwanceda umkhosi kunye namapolisa. Ecaleni kwam ke kunoNtsekiso ozathi asichazele kwenzekeni ngosuku lwanamhlanje. Yonke le nto uyibone. Ndiyabonga msasazi. Imatshi yethu iqale sisisuka apha, ithe xa sesifika ngapha ngasegaraji kulapho khona kufike omnye umfana waba be-EUC uphangela khona phaa kwamasipala othetha amaphela khona, owafika wanxiba omnye umama kuthiwa nguFundiswa Nyamakazi. Kulapho khona naba bebecasi kwakhe emotweni bambona xa kekhipha isibhamu, kodwa namapolisa mabebekhona bazame ukuthi bamprotekthe, babeke becaleni phaya ukuthi bange. Ngoku silapha ekhonde apha sizovula ityala lalo mfana lona owenze into ebuhlungu kangaka kumntu wesilisa wesifazane. Njengoba kwenzeke le nto yenzekileyo, niziva ninjani ngombutho? Nizayiqhuba le report niyise nakwisiphathamandla sethu ngokwenzekileyo? Ewe msasazi, isifo sobuhlungu kakhulu ukuthi umama ongaka uzawuhlukunyezwa ngaphambi kwethu sonke, umntana omncinci. Ayizuphelela apho, sizayidlulisa sise nangaphambili kwabethu basiphetheyo. Ayiphelele apho eMatatiele. Luhambe kanjalo ke usuku lwe-shutdown ye-EFF namhlanje. Ngoku bahleli apha ngase-police station nangasecourt belinde ukuba bazafumana into etyiwayo. Emva koko bazawungena esitratweni kwakhona babuyele ezantsi ukubonisa abantu okokuba oko abakufunayo abakafikeleli esigodlweni. Kuloo ndawo ke sibuyele kuni esitratweni. Phazamisa.